Witam serdecznie, nazywam się Rafał Polak, jestem organizatorem Mistrzostw Polski w papier, nożyce, kamień 2014. Jest to już trzecia edycja. W tegorocznych rozgrywkach udział bierze ponad 500 zawodników z 11 miast z całej Polski. Dzisiaj odbywają się eliminacje w Szczecinie, które są ostatnimi, a w sobotę 15 marca będzie odbywać się finał tutaj tak samo w Centrum Kultury Studenckiej Pinokio o godzinie 12:00, na który serdecznie zapraszam. Emocji nie brakuje zawodników. Walczą wszyscy o nagrodę o wysokości 1000 zł. W całej Polsce już rozdaliśmy mnóstwo nagród, m.in. wycieczkę do Albanii w Lublinie. Cóż mogę więcej powiedzieć? Impreza jest taka, zachęcam. Papier, nożyce, kamień. Te trzy gesty mają moc.